Outreach kati nau hin chilai hi, Ale Patrick kati uvin, chilai hi Watch Tower jong aumin, chilai hi kaga che u ahin. Tuni kaga che nauva, Didi Pastor Niama ama ahin. Chuteng le, ama hi Pastor Amos Gurung ahin. Tahi thinglhang lang ti taute. Thinglhang lang ahi. Kaga che uva, outreach kaga bol u ahi e. Hiche hi, alang, hilanga, malanga um khu ho khu ahile, Patrick, hi Gaon, hi Patal ati ho ahin, hiche Ale Patrick akiti in, chuteng le hiche noi langa ho khu, Lower Martam akiti in, ajole, keiho umna hi hoilang hung hi diham o. Keiho umna hi akimu poi, hiche langa Langva san umna akhel lang khu ahin, akimu pha poi keiho umna hi. Langva san ho umna, adon in laiya red red a, in thum kijoma Langva san umna khu. Hiche apong khu ahin keiho umna. Hiche langa hi outreach a kahung ahi e. Tua hi chilai jong khu pastor pa in, Prayer Mountain, Prayer Mount akitin taona mol ahi tin jong khu khatvei le kaga che diu ahi, tunia vang hi kaga phah peilou diu ahi tai. Jou a chu hiche lamlhang tile anoi lang, Raphang kiti lang a khu kaga che u ahin, hiche kaga che jou uva kahung uva hiche, hilang hi kahung u ahin, tunia hi mun ni kachut u ahitan, hung gei thim tan, kakile diu ahitai.